ni dadake mkubwa na marehemu mamake na Lespisius. Tunaungana na familia nzima. Yameshaongelewa mengi, lakini labda niseme machache tu kwamba familia nzima ya binti yetu itawaliwe na mwanga wa Kristo katika kusimama katika imani. Sote tunaelekea huko, lakini tutawaliwe na amani ya Kristo anayesema yeye ni ufufuo na uzima. Tutafarijika siku moja tukiungana na mwenzetu aliyetangulia kushiriki katika uzima huo. Muendelee kufarijika na neno la Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja katika msiba huu. Tutaendelea kuomba na kusali pamoja kusudi Mungu azidi kuwafariji. Vijana, watoto wetu, jishike na mama na wale wote ambao mnawatambua katika familia. Mungu awape nguvu. Poleni sana. Amani yake, upendo wake viendelee kutawala katika familia hii. Tumsifu Yesu Kristo.